Kirima swngsa khe hor nangkha local train no. Tabuk jora jotoni sai koktwma kotor. Chwng norokno phunugwi tongmani tabuk jora jotoni sai koktwma kotor. Big breaking news, tabuk jora Agartala Dharmanagar local train o hor nangkha. Hor nangkha kirima swngsa khe. Agartala ni simi Dharmanagar laisonai local train. Dharmanagar ni phaima jorao Jirania o sokphai kheno hor nangmani sari makha. Belai kirima swngsa khe hor nangkha local train o. Agartala Dharmanagar local train o hor nangkha. Kwbang deraliya phano hor nangkha kirima swngsa. Chwng norokno phunugwi tongo tabuk jora update news. Breaking news jotoni sai kotor, tinini kirima swngsa hor nangkha. Agartala ni simi Dharmanagar salbrung laisonai local train. Sangrong sal, salchi tham salmari o. 13 tarik April Dharmanagar ni simi kiphilma jorao Agartala bwkhago Jirania o sokphai kheno hor nangkha. Hor nangmani no sai manrwgwi hor no narwgwi man phano belai kirima swngsa patimung nukjakha haini hai. School rok, phalnok rok khamma nukmani ulo tabok haini hai Tripura haste o local train o hor. Teibo updates mana bagwi kwrwngwi tongdi. Bureau Report, Team iNews.